السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا وعظيما. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، سيد الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودة التي وعدته، وارزقنا شفاعة، إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. خطبة الحرية تشريف وتكليف. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله القائل: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء، ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا، هل يستويان؟ هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشريفنا ومولانا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمائه، واعلموا أن مفهوم الحرية كان غاية في مجيء العرب، غاية في ذهن السلف الصالح، كما يتضح في قصة ربيع بن عامر مع رستم حين سأله عن دوافع مجيء العرب للقتال الفرس، فقال: جئنا لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. فالحرية إذن الزام واجب للدفاع عن حق الآخرين في الحصول على الفرصة العادلة لهن للتعرف على ملامح الحرية، وإن يوفر لهم المناخ المناسب الممارستها وتذوق نتائجها وآثارها. فما فرض الجهاد إلا تحرير الناس من الهيمنة على العقول والمقادر من قبل البغاة المستبدين. فعلينا نحن المواطنين الحرص على الاستغلال حريتنا بجميع وسائل التقدم من العمل والعلم النافع والاستتباب الأمن والسلام والاستقرار. ومرة تنتسو علي ومتى خطبة وينفع مسمى يا ترى لوي أغابية أنا غاصوبة، يا ترى لوي غابية، يا ترى لوي مال مدالو ونا فلا indépendance liberté. Faute na wo yire to, wo bara wa liberté soto, wo bara wa indépendance soto. Na yatara lui nana soto binye anun sɔbɛ naxan na na kui wo fe wo bɛ nan matu. Ala ka won binin ti sɔbɛ ra, ala ka won findi sɔbɛ ra lai fanna, parce que kami kana mu findi sɔbɛ ra e ka kolonto ene bore nan sagoy loxo yo loxo i bore itan wo bore wo defan atan na sɔbɛ tan mu sɔbɛ loxonde a fala mane ba na ka din tabbata loxonde ana fala mane be tantina ala be naxa masenxe a kitabu gbe kui anaxa Ala taala bara misali raba konɲi xa fera naxan ma yetara naxan na mixi xa colère bumma yetara lui ma tanba Ala won na fala konɲi na tanna ana mixi nan xa colère bumma hala tan wa fendera bade fo na kanni ordre fe ama fa raba hana mu ordre fi amuna raba ma amuna ma sesera bade anum mixi Ala taala naxan xarge fanyira xarge singe xoreya nayi, c'est-à-dire a xa liberté na nayi xarge a yalanxi na xarge nayi xarge daxi fan na fan nayi a noma saraxa bade a mixi ki gundora a man mixi ki kenema a noma nara bade Ala naxa est ce que na mixe firin lan Ala nan question safe on be maki est ce que ana mixe firin lan naxan ma yatara anun naxa yatara mun safa lafe Ala wa mun safa lafe on be Qur'ana kuina ki atubara fala est ce que na mixe firin lan anaxa tantui nan tan Ala nan be anaxa kene mixe gbegbe na woyama e muna tide kolon nanan nake e ma kolon yatara lui tide naxa ma e muna kolon tide naxa na yatara lui ma tide naxa na xore ama e muna kolon fo fa fala fitina de bara bide i ga côté do ri kumma i ga se birin lu bangi se na kan nei banque fe mu falama i kata fe na ini rakisma den na kai ini rakisma den na kai i kata ma meni nan fende mbara sede ya mbara wo fan na sede ya Guinée Xeme Dimedi Fori Ngai Mbabe Ntare Mbore awonga kolon batumanga yomuna naxan bati wo muna famma a batu tareya won toro duniya nun algiyama fo Ala keren peti walla won gana nan batu wonga go ayara wana ga yamore sugu naxa na duniya luguna lo wontan e kamema won kamema e gaguma won gaguma e furama won furama wonne bin yamane mais tanga batuma de ina ga ne yire findi ga na fi yara fo tan sa mi ndere goro mangande mala ko tan gabalo mbar sediya mambara wara sediya wa ga kolo won kuntigi wa manam yomme won kanun tegbe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala ga ko nyinara agara ibama nara kisi gbegbe neme gbegbe ana nana mi yomme nambe ana bangi kuikai ana ga sahabe anu mi birin naga agara ibame aman naga bira na kira fogora ala ga wonti ala ga kira fanyi khon ala ga wonti na mi yomme ga kira khomma nga kira muslimai ala ga ko nyi fanye yo awon ga ga wala khon ayara ga gu yete yete ma wonga wal fanye kolon wonga tantu nemera ana ge fi womma mangana kan ye daga yeso wonni kado hayto mi ginde ma fala sinden Ala taala bar mina fala mutambe abana kan fi mu ma mu ga ba sarifi hayto mi gi bon sande mumini nyamanan de mumini ena Ala taala bara fala mutambe afoye na kan so mu ya mu foye sarifi hayto nyamanan de mumini na ga falagi ala no ga mangayama ana kan te na kan so wo wamma te sarifi hayto nyamanan de mumini na ga falagi Ala taala na ga ngure na ga so wo yi ngurubogi na ga so wo yi ndali se na ga so wo yi ra wo ga sarifi wonta nan ne matima womboro ma ala tangbe fe yo me atafi wo tanam riyo muna falasin de mbarasiga ye gora mbara ma yelesa ala na gafunga ya ga sarafi afa mba ya ga su ba ma ade haito na mu falasin de haito na mu fala mba ya ga kolo na mange na ganaki e ga na tantu na ne. Ma ila meratu nane me ma manga na na rabaxe. Ito siga fe yaga sarade bade, imu siga fe yaga sarade de, i siga fe yaga sugu inan sare fide yaga tan na gan yaga sugu yo itan na gan kare mai wobirin be nan yaga ra itan to musa sugu nan ko bri so fai sare mu yaga ma, sare mu yaga ma. Ala na tan sa wobirin nan ba ala tantu iga siga tantu ina yira na galu ga bon fe kui na ne ga wal ko be maqama go. Mangana kan se birin fiqi makado kelfe kun saka kai sansuli abirin kado. Wallahi iya di khi kono ba ekolo mana kan ma ala ka kado kungo iga siga labitani ka docteur ra ba me be kado. Hali guyana labitani, hali taranan nana, hali qadinan na e mane na ga wa aga ba tan sarira me ma falama ababa to fa ga buhwara diya ade ala tan nabirin fiqi ne itamma kado. Hayto mala tantu, hayto mu dogo yima yoko irana ma yoko ni fara nyon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nane me kolon ya won kana raba awon ka kolon won ka kolon raba hore yama nanaki liberté ma nanaki yatasoto ma ana findiri wa mamiru gumbe nere danginu sahabe nenu fenyiti manananna enu fenyiti ma yetara lui nanna liberté nanna pasona wakati liberté muna nagan semben bo nagan ba nasu mana na finda gbera afinda ka konyira ina ga yiqisatu wa ghayra ma Rab'i bun Amir ala ghayra ga sayba khumbende nannara ane nanga Iran eto siga mangana kan na mene na lari na levelna Rustum Rustum anaga magori nyiti anaga pe wofag museniya de Fars bogima parce que na wakati dunia na fole wakati puissance frina nuna Perse anu Romain ina me Perse iranien nan naki Iran puissance belebele nan nera na wakati eno Romain muslimiyatu barasona won saibana angel fala ne barasone daga jihadi folo e hayi manga khungbe na ma gori niti pe wofa mo seniya de be watan la rabwe wogan fa fagati be Fars boghima yinaga be anaga mogo faxine moga fa konyera mini konye batufe moga konye sa ala batufe moga masen konyi mu konyi batuma konyi ala nam batuma ala kerek anaga mogo faxe nanamma mogo manga fa dine naga birin ne yira moga na dine fambe yira dina tinqinqi muslimi ya dina mo gana fan so yira dunia ga ma yi khata ni na gan fanne parce que mi mu yatara ay khatan kina ma alo be fote to no won coloniser ma o ma fore mu ne yatara be ni khatan kina ma liberté be soto be na ga yifulum eta no won tambirim ma ana ga mu man ga be yifulum be gara wasa e ma e gamini dunia ga mara khata ni kui muga dunia ra yala ebe muga algiyama fanna yala ebe parce que ne fe dine soto algiyama fambarra yala ebe ana gamba awon ga kolon na gore ya na gannaki na yatara lui na gannaki na findir fe belebele nanna mirebe ala ko na gore ya iga kata iga na fe fanyira siga ibore famma ina ka tin iga gore ya na ka fe kana ibore ma ina ka tin nara ina ka tin nara iga wakati tongo nondira naganna bama ife kui hore ya kui yatara lui kui iga nara siga bore famma iga nara siga bore famma ba hore ya naganna ki afindigi fenan na nagamu. Xɔrɛya kui na ta kolon e mun sema yɛtɛra lui naxan yɛtɛra lui kui xana tan ma kolon yɛtɛra lui sembe naxan na naxan mu yɛtɛra lui kui na ta kolon won xa a mato ba Israel nun Palestine na naxai ina mato Palestine pays nara na tixi na sandaxi mais puissance sembe ma to bore na Mali fe ko na gbegbe bara egi xa taxun Libane na duniya xun xonde naxa xurumara parce que mun fera yetara lui me be yetara lui sare ma be ko mba won xatin won naxatin fitinera de won bara xoreya naxan soto won bara yetara lui naxan soto na yetara lui won xanana na yensen won boru be na yetara lui won lammane yetara lu tariya naxa kolon na yetara lui a xa kolon won ma a xa foxi fan sa won ma a xa foxi a xa fana fan sa won ma n ba won xa kolon na jihadi naxan na wayibiyaxi won ma na niyaxine adamadi birin yetara lui lammane a xa adama lukeyama musenaki adama lammane masenyi ina gantima fe ina ghaira bama ne ga findi fe khori nanna yatara lui na soto ige gambi yatara lui soto de itan kerem man fa findi e nyama ne kana lara itan de na gam falama amufan ina gan nyarama amufan ina gan matoma amufan ina gan namema amufan ina gan domma na famufan itanga adama di itanga yatara lui ti de na musira ali ma ga yatara lui ati de muna ga yatara lui ti de muna ilam man ga yatara lui aga fena yailan itan na dangina ga fa mai gambira alo fore to ayale to dangina wontan na fa wonna na wurbo gi don fe won fanga yailan na alko na ga fa ma won fanga gambira ne fanga na wurbo gi fa yinan don ne fanga na wurbo gi fa yinan don mba jibara findi tekura womma wontan nyamane de wontan lagina de wontan lagina de wonga findi won malam fera wonga malam alako won yarira masiga soto makina ge wali kui anun lonni kui wali kui anun lonni kui tingi gadi ga kharang hana ga métier kata kana métier kolon yatara luiti de nan naki nyamane nde nato isiga duniya de kana diplôme ne yira e to ngoma ne kerenna test fe yamuna ah wote na Canada diplôme na yi sende be diplôme na yira Angleterre diplôme na yi mon fera ne lu na le tan ifangai dul khoto alo ne awna naraba wo yare masige sotomane wali kui anun lonni kui mais amuna fangira na muna fangira musara ba ma wo befa wo boyesa sotomane wo kisi mane wo kisi sotomane nan naki wo bore tagi wo kisi somane mara khare fanna ba mane boye min yomuna wo yira. Ibadallah, inna hidba ash-sha'b min siyadatihi li nafsihi وحرية عن التجول والتعبير والاعتقاد هي حق كل إنسان من اختيار ما يريد وفقا للقانون والاعتقاده. جاء الإسلام ليؤكد مبدأ الحرية في محام عليهم الخباث ويدع عنهم أسرهم والأخلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعذروه ونصروه واتبعوا نور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. جاء الإسلام لكسر الأغلال التي تكبل النفوس والعقول والأجساد لتنطق إلى كل ركن من أركان الحياة الاجتماعية والاقتصادية. والسياسية. Nga kere musulmi ala xa koɲi fanye awon xa kolon yetera lui ɲamane be ɲamanede be ay xa kolon yare masige nan nara munafai nan na nara adamadi gundi be a sondo ñi no ani be a sondo ñi no ani be hay kelibe ina sika ñamane gbata yoma hali wa ñamane wolankina ina fe be kanan na birin bare biya birin bar ga yara alo khorono sagu turo wakati hay siga lara boxi model yoma ina fe ana jaitu min Guinea ina ran kelge la Guinée ne directement yemo xor ma musa singa ma Guinea Sékou Touré ina ga kelge la Guinée Sékou Touré ne ina fe yom birin bare biya birin bare ga yara birin bara ko le kelge nyamane na gamma a nyamane bin yenara wala mo ngalo na kine nyamane ndemo na Afrique de l'Ouest na gan dine pratique ma yati yati alo dine wa ka konkina alo la Guinée na nyamane yo mun Afrique de l'Ouest na nyamane yo mun ah isika ma nyamane ndema ina imamu elimane amigara salfe sebebe ndena kon ina toma na Afrique de l'Ouest yire mais na gan dine pratique ma yati afala yati yati ala lo ma konkina benara mais mi na gan fam fori xurum ma ala ni la xurum amange xurum abanna xurum na fam muna meni sese fo la Guinée na fam muna meni sese fo la Guinée won sete ma be kempu nan ya kempu mani na kobir kanyito anaga maswara anaga binya folo e kolon mana yati a kolon kana sende nayi ala se na kan taxun ko se binye nara se binye nara ina siga Senegal wato ko mangana mangaya sto sinde be mana ga siga nyamama asiga ma ga karamo ko na singe khaybude asa nanan singe ni wal sama afa nyamani wal sa asa karamo ko na singe ni wal sama e man na soma président de la république ana soma ga manga ko musankiri soma akara mo ko asankiri ba mana afa so na wantan be khoronu na ganne fa ma fe ndere gulende imam ma akola na magrima me to do ma bangina alo imam e dira mini na itina yande fa labore be anyo binya yomuna ena sige na di gele sa morba im morba gbegbe to gina kombiti morba ule fale morba muyati khilifa ye na gun me binya ma fe ala ka won tindine binya de nga kere muslimi aga won sane raba ali mane won lu mane won ni gundi rafam mane parce que mun fera a khore ya na gan sotogi na khore ya na won ni sugu mane a won ni rafan won ma ali mane adama binin lamma aga nondi raba atanga adama di aga nondi nannaba fe kui awama fe ne ge khomma aga raba nondi dakhine agaraba non di dakhine muslimi ya fon fari nanan sembe bode muslimi ya fon fari na yetara lui afari nanan sembe bode wonyira nyam yam me fon fa nanan ma yetara lui alko agana so wonyi wonga yetara lui soto na yetara lui asoto madi ya'muruna bil ma'ruf wonga bo wombore ya mor fe fani raba fera wa yanhauna anil munkar won manga womboro fatan fe ko bi rabama nana qur'ana kui ala naga won tambe kuntun khaira ummatin anaga wafindi mantonyi birin fi samantera mbara naga era gure yibo khitamma ala naga won tambe won tam Muhammad mantonyi a won tan gafindi na mantonyi birin fi samantera limadha munfira ta'muruna bil ma'ruf anaga watan woboro nan ya morma fe fani rabara wa tanhauna anil munkar won wobore fam fatan fe ko bi rabama nanu wadangiri mantonyi birin na ana kan bana kui wa gana raba wa fate wa ganera wali yughare ya kui wana gatin wa gafindi wule falera wana ga wule falade wana ga wule falade wo manga wa tungunye birin wa sai sarabama tungunye birin na wa gayi duniya kui anyama kima a economy kima a politique kima. Wotin naxa finda fanyi nan na kenene lagine matoto. Politicien yo mu be, politicien yo mu be rasise nan be xa sose naxan na, xa parti sose nan na, sose fe nan falama na, xa fule naxan na, xa parti fule fe nan falama na, xa maninke naxan na, xa parti maninke fe nan falama na, xa forestier naxan na, xa parti forestier fe nan falama na, xa naxan yata a falaxe a naxan tan ma parti lagine nan be hebara dendeli mixe muine be ha sose nira fulande tonga bakanon forestier nde na bon bara présenter han tanto muna yinan na na ibiasi ah lagina ne bera mi fogore akos e kolom mana a yitanga parti sose fe mara, hana mu yitanga parti fula fe mara, hana mu yitanga parti manin ka fe mara, he na kan wali na ga biri gbe kolom na biri nda wa fala de wonna la limana. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين، الحمد لله على نعمة الحرية، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ومن برتن تشو منغاي mangana kankili ala wonga ala tantu ne mera bara nege fi wumma mbara sedeya mbara wofanna sedeya wonga kolo mangayo muna naxan bati won muna famma abatu tariya won toro fo ala won mambara sedeya won kuntigi won manami yomme won xannun tegbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala xa koñi nara akhira ibama nara kisinu neme nanami yomme nambe. Ibadallah, amma qaribin ستحتفل غينيا بعد الاستقلال في اليوم الثاني من شهر أكتوبر، فعلينا أن نتضرع إلى الله وندعوه أولئك الإبطال الذين بذلوا النفس والنفس في تحرير بلادنا، وأن نخلدهم بالعمل الجاد للدفاع والممتلكاتنا والحفاظ على شرفنا وعزنا والحب المتبادل وتوحيد الصف ونبذ الخلاف والقيل والقال والجدال غير البناء لبناء المستقبل زائد في أرغد الغيش حاغر وأمن والسلام. نغا مسلمين ألغا كوني فني أو نغا كولو ومبرا مكوري ونا سوفي وما يترى lui le nankui nagan findiri 2 octobre ra 2 octobre arabe la goyana naki nagan findiri na la goyra aw sofe na nankui ki mba alam mane na la goy lagina ke won biringa wondera wa alabe na la goy parce que na la goy findi lo ko ngbende nan nanu nagan muraba won tan ya gori ya na goy findi lo ko ngbende nan na won mafore yira ginya mane kui mba won gadera wati alabana logoy won mangala taala khili won birinna won sondo nyera sondo nyiga sondo ifanyiya won kana raba won mai nyamane be won kana raba nyamane be walira won kana raba parce won min ko konya kui na logoy ne won ne kheno ara aw won kana raba won manga won nyosa won makallanke ya gomma won baraka lanke ya naxan so won naxatin duniya xa yo won ma duniya xa yele won ma duniya xa won to ne e naxa mixu xungbe na yera e xa won to nane won ma i ɲamane kui won ma kasafunteya anu won ma binye won ma xanunteya won xanara ɲala won bora tagi won man xa lu kira keren won xara sisiya benɲi won birin xa lagine mato won xa lagine kaya suxu naxa mun dun xaran xa na birora afa fala lagina kabirin hake mama ha sose na na birora itan sose to quelle école quelle fait primaire ha sa université li inyoka ma sose nan kere xaran ani me ga professeur de maths na fule na naki ya professeur de physique forestier nan naki ya professeur de français sose nan naki ya professeur de biologie eli malele nan naki nan naki matière ne ga nu nebe lagina sibiri ni xaran na matière. Pour que tan doxoma bureau ra kore i fa fala fo i xa si anu i xa si xa gbansan mu i xaran. Awa i tan naxan birin lonni stoxi, i tan naxan birin métier stoxi, wallahi lagina ka birin ha kenema, parce que xa sose na ira kolon métier ra eli mana sose fan karamoxo fule nara, na fule fan karamoxo forestier nara, na forestier fan karamoxo lele nara, nan naki lagina ka birin na xaran métier ra. Won nana sa won xunñi won sese mu gere so ma lagine, won sese mu timma lagine xa kana Ala xa xaxili fanñi fi won ma mba won xa won bori xanu won xati safa kerenma ha naxa iki anaxa iki won xana luna Alla na wa naxan xon nanan na bama Ala wa xonñi nanan na bama hala tin fera semuna kanama yo Ala taala man a tondixi nan na a tagan fe muna yo a falaxi naxan na Ala bara tondira bade nanan na mais Ala tagan xi nan ma nawuna ko a banga kerenye won xa kata heri yare masige sobasima won kana sa Ala ko ne fama ne fan ka bira won fogora marigi Ala won bar Ala makandi Ala ga won birin hayi fan Ala ga won birin kuma furera Ala ga won birin ki santiyara marigi won wa gonyi kunkuri na kungbe won na kan kolo won mun kan kolo Ala ta ko la fan wonbe Ala ga na ba wonbe won na nyagu fe bi Ala ga won tangama marigi Ala won tan ne na location bange e marigi Ala sabu yo wonbe bange fi ma womma Ala ga na ba wonbe Ala ga na ba wonbe nyamane kui ne ge fan bara soto Ala ga gata man fi wama marigi ne ge na bange na ne ge Ala ga wakini kini locataire ma a kolon itan banque gbegbe tigi to i barke location banque de nan kui kini kini locataire ma wallahi mu banque kan me khumma wallahi ko biri na kan banque ma kan me khumma itan faga mane ke mi kata confiance na kan ma ya ko ina karge dum ma yandi watin wombor ra wonna wombor kanu wonna wombor ra fa. Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman rabbana innaka ra'ufur rahim. اللهم اخمد نار الفتنة في بلادنا غينيا، اللهم اخمد نار الفتنة في بلادنا غينيا وسائر بلاد المسلمين والمسلمات وسائر بلاد المسلمين يا الله يا رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. اللهم صل على محمد وسلم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على سووا اعتدلوا وتراصوا ولا تختلفوا يرحمني الله وإياكم. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. الله. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.